Habib Sulaiman bin Bahasim lah sini lah. Abdus Samad Khairi. Daftar mi, coba kita surut lagi. Nah, kita kada kawa lawas ini tuh lah, kopi nang sidin agak kuat apa. Sekedar supaya kita tangkat dan urang-urang tahu, mudah-mudahan. Jadi ini langsung aja lah kita penarikan mediumisasi. Mudah-mudahan atas izin Allah, mudah-mudahan tertarik. Bujurkah pian urang sebelah nang parak kubah atau di pinggiran kubah atau nang pian sekedar tahu aja jua? Bujur apa kada? Ulun batakun aja lah, minta maaf dulu nah. Artinya sebelum pian belajar di situ, paguruan pian tadi, ampun maaf lah, itu sudah Habib Sulaiman bin Bahasim lah sini lah. Oke, jadi ini ulun lawan sidin pas di kubah sidin nih, ini kuburan Habib, Syekh Abdus Samad Khairi. Daftar mi, coba kita surut lagi. Nah, Pangeran Abdullah. Jadi ada Syekh Abdus Samad Khairi, Syekh Pangeran Abdullah, Syarifah Maimunah, Syarifah Kuning, Syarifah Putih, Syarifah Panjang, Habib Ahmad, Habib Abdul Latif. Nah, jadi Habib Usman bin Muhammad bin Yahya Assegaf. Jadi marga Assegaf sidin lah. Nggih, nggih. Jadi ini kita sudah bersilaturahmi secara johir dan secara anunya di sini langsung nih. Jadi para tim silakan aja baanu kita. Ya, ya. Bahadiah lagi sidin. Kita kada kawa lawas ini tuh lah, kopi nang sidin agak kuat apa. Sekedar supaya kita tangkat dan urang-urang tahu, mudah-mudahan kami dari tim Habar Gaib ini ada di sini lampunya di sini atau apa yang ibaratnya dianuakan itu nah cepat diurus, bukan kada terurus, cuma lebih baik secara anunya tuh dibina tuh lalu ya, lah. Nggih, secepatnya. Nggih, secepatnya mudah-mudahan ada instansi yang terkait yang mudah-mudahan terinspirasi. Nggih, pian masuk ke mana? Ya, terserah jadi itu ya, ya, ya. Nggih, itu aja, jadi kita tetap lanjut. Nggih, yuk, sudah. Ya. Jadi ini langsung aja lah kita penarikan mediumisasi. Mudah-mudahan atas izin Allah, mudah-mudahan tertarik. Cuma ulun sebagai perantara aja lah. Dan salamatan aja, mudahan kada ada gangguan gitu, mudahan dia dapat kisah dan habar secara gaibnya di sini lah. Jangan ketinggalan berselawat ya. Allahumma shalli ala Muhammad. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Permisi nah lah. Permisi, minta maaf, minta ampun, minta ridho ulun lah menarik buhan pian atau tatarik atau ulun undang ke sini. Berilaan banyak-banyak ulun. Bujurkah pian urang sebelah nang parak kubah atau di pinggiran kubah atau nang pian sekedar tahu aja jua? Bujur apa kada? Ulun batakun dulu nah. Pian parak kubah. Pian pang di tangah. Yang di higa pang. Alhamdulillah. Umpat batakun ai ulun lah. Sambil silaturahmi itu nah lawan bubuhan pian. Boleh aja lah. Maaf nah ulun sudah mengganggu atau mengusik atau menarik pian atau mengundang pian lah, minta maaf lah, minta ampun, minta ridho lah. Ulah sidin sosoknya tuha. Ini sidin nih. Di higa-higa ini tanam, kada sidin pang manuhanya. Bujur aja lah, minta maaf ulun lah. Seizin Allah aja ulun talihat, lain ulun pang nang melihat nih. Parantara. Itu kayak apa tuh kisahnya kubah tuh ya? Sempat betakun. Itu ada urangnya kah atau kayak apa kah atau kayak apa nih supaya nang kada ada habar nang macam-macam lah. Hitungannya tuh. Ada urangnya, inggih. Siapa tuh sidin tuh? Bukannya kada percaya lah. Ini ulun sekadar batakun aja. Ulun kada tahu jua kan, ulun pendatang di sini sekadar handak maungkit misteri di sini. Rajin silaturahmi. Nah, kayak itu. Sebisanya pian memberikan habar gaib itu aja. Tuh siapa yo sidin tuh? Pun. Guru pian lah. Jadi sejarahnya sidin tuh kayak apa? Membuka majelis tarus kah atau apa siapa tuh? Ini nah. Oh, menceramah nih lah. Minta maaf lah ulun lah, suara pian kawa lah. Ini di minta maaf ulun lah, dinyaringnya kita sedikit. Ya, kayak itu aja lah. Jadi sidin tuh mengatuai atau sidin tuh nang tatuhanya kayak itulah. Inggih, inggih, inggih. Tuh sampai apa, sampai di alam gaib kah pulang tuh kayak apa sidin tuh? Maaf apa sidin? Pun. Oh, ceramah di kitab lah. Itu tetap ngajar lah lawan anak buah buhan pian. Inggih. Pian nih pang, maaf nah, golongan korin kah, jin kah atau apa buhan pian nih? Nah, pian. Korin. Oh, berarti pian ini ada manusianya lah. Tapi pian ini korin. Pian pang. Pian pang. Siapa ngaran pian kalau boleh tahu kaytu nah? Oh, kada boleh lah. Pian pang boleh lah tahu. Pian pang. Kada handak lah. Apa anak pian pang anaknya? Nah, masalah silsilah perguruan pian tadi nah, kan ada tertera situ nah. Itu artinya dari mata, dari masyarakat kah sebenar-benarnya atau pian memberi alamat tuh dari mimpi kah? Itu nah kami handak memperjelas tulisan itu nah. Nah, itu. Oh, dari mimpi. Itu nah sabujur lah itulah. Inggih. Berarti itu artinya kada dari rekayasa tuh lah. Iya, iya, iya. Kan tawasulan urang nang kami-kami nang di alam nih nah. Nah, pas aja lah itu nang dengan tulisan tuh. Oh, pas aja ya. Berarti pas aja lah. Berarti pas aja itu lah. Kada menyalah, artinya sampai aja tuh jika urang batawasul. Iya. Iya, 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 iya. Jadi ada kah? Marga itu. Pun artinya perguruan pian tuh marganya ataupun famnya apa? Kada ada. Oh, kada tahu, bubuhan pian kada dipadahkan lah. Inggih. Berarti pian ini istilahnya sekadar murid lawan guru kayak itu aja kah? Kada sopan pang hitungannya, Bib, lah. Ibaratnya murid pang hitungannya. Jadi waktu artinya datang ke sini ini kan artinya untuk menghimpun apa, masyarakat. Untuk menghimpun masyarakat, untuk mengislamkan masyarakat di sini kah? Ini pian nih, artinya perguruan pian nih sebelum pian berada di sini, beliau tadi model apanya tuh, apa, batambat kah bahasa urang tak? Artinya datang, kada datang tuh nah, maksudnya kada penduduk sini asalnya. Merantau. Kada, sidin tuh pendatang kah atau urang sini? Oh, pendatang. Berarti dari apa? Dari India kah misalnya? Nah, itu maksudnya dari kota mana sidin? Asal usul. Dari Tarim kah? Dari mana sidin? Atau Hadramaut kah? Oh, kada tahu sih salah itulah. Nah, ini. Bapak sidin tuh datang tuh, maaf lah, pakai apa? Misalnya tarabang kah, atau bajukung kah, bakapal, pakai apa sidin itu nah? Nang ada sepengetahuan pian nih. Bajukung. Itu artinya sebelum pian belajar di situ, perguruan pian tadi, ampun maaf lah, itu sudah artinya sudah bertempat badahulu kah, atau mungkin membawa anak bini kah, atau sidin aja kesoranganan? Oh iya, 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 berarti soranganan aja sidin tadi lah. Babini bubuhan Saripah itu kah? Oh, itu berarti juriat, artinya maambil di juriat pian, di urang penduduk di sini lah, Saripah di sini lah. Nah, berarti itu artinya syekh tadi nah membawa agama Islam tadi. Inggih, inggih. Lalu kan kawin lawan buhan Saripah. Saripah orang sini. Iya, iya, berarti guru besar lah. Guru besar tuh ibaratnya. Tapi ulun betakun lah. Ibaratnya sidin tuh mengaku Habib kada atau kaya itu kah? Karena kan tulisan sidin kada ada tuh, cuma Syekh. Iya. Guru lah, Syekh. Guru aja kah? Oh, kada ada statusnya itu, anu, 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 anu. Berarti gugurnya jadi apa? Sangat tawadu. Berarti sidin kada ada bungkai-ungkai lah kaya itulah. Aku guru kada jua pada. Berarti itu cuma orang menggelari. Nama sidin tuh pang tuh nama bujur kah nama samaran? Nah, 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 kalau nama samaran, kami handak minta perjelas sebenar-benarnya nama sidin. Oh, kada boleh. Ya, maaf, masih kurang jelas itu. Itu terangnya lah dari anu kan. Kenapa tuh kada boleh itu, kenapa? Jadi ibarat orang batawasul sampai aja lah nama samaran tak. Kada, ini maaf dah lah. Jadi sidin nama samaran tuh alasan kenapa? Kalau boleh tahu tuh. Tapi kalau nya ulun melihat ngisahkan sejarah mun zaman Datu Palampaian lah, hitungannya banyak basamar di situ lah. Ibaratnya sidin ke Arab atau ke Mekah dulu tuh nama sidin berganti lah. Sejarah nang orang bahari nih kisah kita. Ini memang samar. Itu sejaman lah lawan itu anu tadi. Oh, sejaman ya. Anu dasar lain lah nama-nama orang bahari lah. Sejaman lawan yang Palampaian tadi. Artinya sejaman orang tadi. Tahu lah pian. Di mana? Oh, Palampaian. Sapaguruan kah? Siapa atau tuh, kayak apa? Siapa tuh? Ibarat sederajat model kedudukannya tuh kah? Kada, maksud sidin nih yang guru pian tuh nah lawan sidin tuh saanuan kah atau kayak apa, atau oh kada tahu. Ini namanya adab guru murid kan. Kan bisa saling-saling silaturahmi. Iya, kan. Di alam gaib tuh selalu silaturahmi. Berarti nang kayak zaman Syekh Arsad jua pang lah, kan masih di nang lain, belain nama tuh lah. Untuk niatnya kada tahu mungkin menutupi kada hendak. Menutupi itu kan artinya itu di masa itu kan artinya di zaman penjajahan Belanda tuh kan apabila bergelar Habib atau Syekh artinya itu lalu dikejar atau dibunuh. Jadi nama tuh diganti. Nama daerah istilah. Nggih, nggih. Ambil nama daerah menutupi untuk gelar kehabibannya tadi tuh. Kada, ibaratnya tuh kan ada menampakkan bertampai itu, Bib lah. Jadi nama ini bebarang aja, Bib lah, supaya kada ketahuan. Kada tahu. Jadi kawa mau sambil ibaratnya tuh berceramah atau apa. Menghimpun umat tadi. Inggih. Mengislamkan orang, artinya orang-orang khususnya kan di Tabunio ini yang dulunya kada semuanya Islam, artinya Hindu, Buddha ataupun Dayak masih, inggih, masih, inggih, ada keras lagi pokoknya di masa itu tuh. Itu sidin berataan tuh lah. Oh, iya, iya. Ini minta maaf ulun lagi lah betakun lah. Itu masa sidin habis umur deh. Sidin garing kah atau apa nih kalau boleh tahu nih? Karena sidin sudah sampai itu lah. Kan ibaratnya nama takdir sidin ya kalau lah. Jika sidin meninggal tuh kan kembali ibaratnya betamunan yang bujur-bujur sidin. Nah kayak itu lah. Oh, garingan. Takumpulannya tuh murid-murid sidin tuh. Nah, secara zaman baharinya nih di sini tuh ingat lah pian di mana rumah sidin atau kayak apa rumah sidin tuh, ingat lah pian? Kayak apa rumah sidin? Ganal kah, halus kah, atau kayak apa? Hah? Halus. Berarti mahalwat lah. Mahalwat halus juga, orang yang mahalwat juga. Awal-awal. Pian nih pang belajarnya kayak apa? Ini maaf lah, kada kayak rumah ini kan ganal-ganal nih. Ya, sedikit lah. Kayak apa itu? Kada pian nang nya kan tapi banyak kamu tuh sidin. Kada handak batampai kah tuh kayak apa tuh? Maksudnya? Oh, jadi orang nang orang-orang tahu jua sidin lah. Ibaratnya sidin pun kada handak melajari. Oh. Cuma orang nang memaksa minta lajari wadah sidin. Tersembunyi. Tersembunyi banar berarti. Ilmu orang ini misal anu mana, tawadu mana. Inggih. Ibaratnya lain sidin nang malajari lah batampai tu nang kasitu kamari, nang itu mendatangi kada lah. Bagus kan. Orang nang dapat mencari hidayah. Nah, inggih, bujur, mencari hidayah tadi, inggih. Inggih. Iya. Lalu mencari di mana si A, si A kayak gitu. Tapi kalau marga sidin nah ini maaf lah, lain pendatang tuh muha sidin kayak Arab kah atau apa kayak itu nah, mun sepingat pian. Sedikit dia. Sedikit barang mintanya kan macam-macam nih muha kayak di sini kan. Tubuh sidin tuh nah kayak apa kami nih. Yang saya ingat pian batakun. Ada posisi awak tuh tinggi, bungas, bungas ya, bungas. Bungas lah, kada awak tinggi atau rambut ya saya ingat pian. Sedikit-sedikit. Sedikit ya kalau boleh tahu. Izin ke pian dulu. Boleh lah atau itu. Pian pang ada kah? Sampean. Tinggi orang nih pang. Ini pang mun dasar aura ini kami. Tasbih terus tuh. Ini jikir lah, ini jikir. Ini ampun maaf lah. Ini kan ada, pian mun ampun maaf ya lah. Ini ulun nih mama handak mama mengetahui ini ada kuburan panglima kah yang di sekitar sini ada lah. Pian lah tahu aja. Atau itu memang benarkah adanya jua model kayak apa, ulun handak mengetahui lawan pian sedikit. Nah, apa ya? Panglima. Karena maksudnya pian mengatakan bujur panglima atau kada kata. Ya, kan itu tulisannya tuh panglima itu. Iya, jangan udah siang kan waktunya kada sempit ulun anu akan ke situ. Oh, itu bujur panglima kah maksudnya? Panglima apa tuh? Panglima perang ya maksudnya. Oh, panglima perang di sini pahlawan lah. Iya, nggih. Tadi itu diangkat artinya tuh nama sidin tuh sama lawan lewat mimpi jua kah orang sih jadi model dimuliakan tadi. Oh, nggih. Memang ada artinya tuh dari keturunan beliau jua kah jadi diangkat mimpi tuh? Oh, memang ada darah lah ibaratnya tuh, ibarat anak cucunya lah bahasanya kita tuh. Lalu dimimpiakan supaya memuliakan tadi. Iya. Makanya siang kan ulun ajak pian ke situ karena ini sudah sempit jalannya. Memang arahnya ke sini ke ujung sini nah. Terus sebuting jauh boleh itu. Yang tadi panglima nih. Panglima tuh tiga rasanya lah. Tiga berjejer gitu panjang kuburannya tuh. Tuh ada tuh mancungul sorangan kah? Oh, jadi batu diandaki ya? Diandaki. Yang kayak itu tadi. Ngaran sidin siapa? Panglima Abdullah. Lu kada nih takunnya beliau. Nah, kurang ingat munnya siang. Tapi pian tahu lah ngaran sidin tuh. Oh, jadi pian nih nang kakak itu dibawa, pian kada tahu di sekitaran tuh kada tapi mikirakan gitu kah? Bapak pian tahunya apa, belajar aja menuntut ilmu? Pas orang itu bubuhannya hadapnya semata itu pang deh. Ada yang menggaduhi orang lain. Berarti nang kami nang ulun pertama berdua sidin ini ada, pian met ulun lah. Apa pandangan pian? Pun. Oh, sudah. Itu pas aja lah pian tadi nang artinya di benteng tadi pian berkaitan. Oh, nggih. Artinya kami tuh mau anu handak suruhan buhan pian jua mau undang tadi ya lah. Bubuhan anak buah pian sana tadi. Dasar buhan pian kah menjaga itu? Ada nang berarti itu masuk kafir tuh tahu aja pian lah. Memang ada buhan ini tadi kan. Nggih. Buhan sini gini. Nah, ulun sampai sini aja pang. Ada pian takunan lagi lah? Ada sedikit. Apa? Itu nah, ampun maaf ya lah. Itu tongkang tuh nah sekitar 7 bulan. Itu ada apa? Atau orang di sini kah memingkuti ada apa gitu nah. Kami nggak tahu secara misalnya secara jahir ataunya ada apa, ada musibah kah atau ada kayak itu nah. Jadi di masyarakat ini kena kada ada perbincangan nang ada-ada ya kalo. Tahu lah pian? Itulah. Tongkang nang sini. Tuh, di situ lah, di situ ada tongkang. Nah, tatambat tuh napa ya jurang di Batu Jingah tuh. Tahu lah pian, ujar orang sini apa ya. Kisahkan pas sedikit. Jin nang manahane. Kenapa? Iya, jin. Apa baiknya tuh? Ibarat orang tuh jikalau orang minta tolong lawan masyarakat setempat nih itu ibaratnya bubuhan pian kawa jua membantu lagi jikalau orang itu memohon ibaratnya tuh kena. Kayak apa? Kawa lah bubuhan pian jua menolong aja kena. Oh, kada kawa, lain wilayah lah. Oh. Berarti ini sabujur tatambat misal jin tuh mah. Menahan itu, dua tongkang menarik kada mampu. Nah, sebujur sampai 7 bulan tuh kan kerugian tuh kada mm-an lagi. Kada baiknya menurut pian kayak apa hendaknya? Mun ulun pang lah, ulun pribadi seorang, mun kita maanukan sana, sama kita mulusi, mun kada tanpa izin ampunnya. Iya, makanya. Nah, kada kan ulunnya hanya mengetahui nih. Nggih, nggih. Jikalau kan tuh tadi kan ujiannya tadi jin yang menahan tadi kala terkecuali ada model angkatan laut kah meminta solusi di masyarakat, hanya ulun kan berikan gambaran kita sudah tahu ini cukup di sini aja. Iya, iya, nah, itu aja. Iya, betul. Artinya tuh kita sehibar mengetahui atau dapat hanya dapat musibah aja. Iya, iya. Nah, berarti kan secara nalar tuh masih mampu dengan tenaga manusia. Iya, iya. Apabila model kayak itu kan tuh urusan bubuhan pian. Nah, itu maksudnya itu aja, hanya sahibar itu aja, mengetahui itu aja kami. Kada ada selebihnya, kada ada kami nih. Ya. Nah, ini ulun betakun lah, alasan jin memingkuti itu kenapa tuh? Ada salah kah kapalnya atau apa? Kenapa? Pandangan pian tuh kenapa? Apanya? Apanya? Karena apa? Oh, tamasuk ke kampung buhannya. Berarti mungkin taranjah, Bang. Iya, atau nang bajak anak kalau tertarik, kalau ditahan nih buhannya lah, itulah. Iya. Sangit ini taranjah. Sarik gitu kah? Itu bisa fatal tuh, kada kawa ari secara jahir aja tuh. Kada kawa. Iya, itu kan sudah artinya sudah fatal kesalahannya. Iya, nah, taranjah lah. Iya, itu harus ada konfirmasi kayak ini juga, iya, secara gaib nih, kada kawa asal-asalan, kada kawa. Makanya jikalau model untuk masyarakat kan minta bayangan, ya tadi kada kawa, nah, kayak bubuhan pian kan minta tolongnya dulu membukakan apa syarat-syaratnya, jikalau kayak itu tuh nanti kan. Kalau nya pandangan ulun pang lah, kita harus anu pang dulu. Iya, ada kita tarik, iya, pemandir, bersilaturahmi, banego hendaknya apa, kayak apa nih. Iya, iya, jikalau kayak itu tuh mau kena. Tapi kan kita sahibar tahu aja itu. Iya, iya. Itu kan urusan tuh kan bubuhan satu kan bubuhan Airut, kan bubuhan Lana, iya, iya. Jikalau orang kada ada memohon, kita kada wani lancang. Nah, itu aja sebenarnya. Bujur, bujur, ya, itu aja. Iya, kita kasih bertahu aja. Iya. Kan kasih, artinya sudah kerugian di negara tuh sudah miliaran. Soalnya itu kompir itu anu operasionalnya tuh anu, ratusan juta sekali operasi dia. Ih, kan 7 bulan berapa kerugian? Marganya ada asuransi benernya tuh. Karena maksud ulun tuh ditarik terus berarti, Mang lah, lagi sebelumnya nih. Iya. Kada mau angkat-angkat. Dua lagi apa? Tundaan tuh dua menarik kada mampu. Paling terputar kayak itu, Bang. Berarti itu posisinya tuh terputar kena kayak ini lurus, karena tahiring. Itu, Bang. Karena maksud ulun berarti secara nang sejakannya secara johir tertarik lah. Iya. Mampu, ditarik mampu aja itu, hi. Karena kekuatannya sudah mampu itu dua tuh. Inggih, inggih, inggih. Lawan di saatnya kemarin yang menarik itu kondisi airnya memang dalam. Ya kayak ibarat secara akal tuh tertarik. Kalau pandangan ulun pang lah. Iya, iya. Kayaknya dasar, emang dasar dipingkuti, iya, masuk ke sebelah. Iya. Kalau ada kawan bamimpi tadi kisahnya nang bujujinya dipingkuti tadi pas aja itu. Oh, yang mimpi. Nah, ini ulun betakun pulang lah. Nang kayak memimpi kayak ini maka di AL terus juga kayak di mimpi itu tuh yang memimpi itu siapa ya kalau boleh tahu? Tadi kan bergambaran. Oh, iya. Pas aja tuh. Berarti lah hitungannya bubuhan sidin ini memberikan habar. Memberikan habar juga cuma secara mimpi lah. Iya, iya, iya. Oh, bagus niat buat pian, pian nih lah. Hitungannya lain pian juga turun lah anak-anak buah pian gitu kah. Berarti pian ini seanunya sedikit banyak kah bubuhan pian ini lah menjagakan jua lah di sini lah secara gaib. Apa-apa pian, pian ini masih perang lah lawan bubuhan siluman sini. Kada wanian kah? Oh, nunduk. Tapi takon itu. Memang buhan siluman sini ada nggak pacang mengganggu di masyarakat ini gitu. Itu pang nang kayak siluman, masyarakat anu kayak tadi ulun melihat ada kuntilanak, habang di belakang itu. Nih ada nang di pohon ganal nih nah kayak gundurwo tuh pang kayak apa itu? Yang di belakang nih juga. Belakang nih raksasa kan nih. Itu siapa? Itu kayak apa itu? Dan pandangan pian secara gaib tuh nah. Kada mengganggu. Oh, ada mengganggu. Nah, oh, ini gitu-gitu juga. Tapi untuk kolonya nang di sana tadi pang nang daerah nang menuju ke kubah tuh kan itu banyak macam-macam tuh, ada nang beda-beda, ada nang baik, ada nang kada. Sampai siluman kayak binatang tuh ada jua, harimau tuh ada jua ulun melihat tadi. Tapi harimau gaib. Nah itu tuh kayak apa tuh? Apa kan mau jadi bercampur tuh? Ada batas kah sudah tuh ya, Pak? Terus? Tapi di bawah pengawasan buhan pian jua lah ya. Itu di bawah pengawasan pian lah. Jangan, artinya jadi tegur bilanya mengganggu tuh lah. Bubuhan pian meneguri lah. Pernah kah ada bapak kayak itu nah? Pas apa malam kah siang kah atau bapak suah terjadi kah? Untuk saat ini nih. Pernah. Itu apa orang sini kan tuh pendatang? Bapaan? Bubut kada baik intinya. Pian apa itu atau siluman tuh nang manu? Di bawahnya kah apa? Diapainya tuh? Oh, kada, maksudnya di bawahnya ke alamnya kah, maksudnya gitu? Diapainya kayak itu? Yang disakitinya aja. Oh. Ini sedikit lah, ulun nambah betakun sedikit lagi nah. Itu di zaman dahulu ada pernah orang tumbur, benar kah? Artinya orang ada mati, artinya mati jadi hantu, bujur kah jar bibinian bahari? Ulun kada orang setempat jua lah. Ulun hanya handak mengetahui aja, bener lah itu kemarin. Oh, kada ada, kada ada aja. Berarti itu dasar hoaks aja. Jadi kisahnya tuh ada mati jadi hantu kayak itu kamu. Bibinian dulu kan bamadu. Lalu tumbur setiap anu panci lah diharu orang apalah kisahnya nih kan. Padahal kada ada ai lah. Padahal kan beliau tadi kada ada. Kada ada ai. Nah. Nang maharu panci itu pang siapa? Iya. Tapi mengatasnamakan kisahnya nah hantu tuh jalah. Berarti bertepatan lah kejadian tuh nah. Ketepatan orang nang memanfaatkan hitungannya. Oh, iya, iya, iya. Memanfaatkan pas banar situasi kayak itu. Iyalah kayak itu kah? Kan berarti beda. Ada juga menurut ini. Dan siapa ngarannya? Ada nang Tahun berapa itu, Bang? Lawas kayak itu tadi nah, tahu ulun kan kada orang sini. Kada umpat ke sini lah. Ulun, ini ulun betakun pulang. Pada tahun 80-an atau 90-an, artinya di sini kan ada orang yang mati lamas. Apakah itu bujur juriat kah adanya? Lain. Tahu lah pian. Di mana tuh, daerah mana tadi? Daerah sini jua. Eh, daerah sini jua tuh. Nah, itu apa aja sih, Dinten? Juriat kah? Tuh, sebabnya ada tuh mengabarakan itu artinya nah, bahwa artinya ada orang yang tenggelam timbul di pantai itu adalah juriat jar Habib jar adanya. Itu benar ya. Apanya? Mengabarakan. Jadi itu siapa? Oh, ngaku-ngaku saja ya. Ya. Cukup apa? Ya, cukup lah ya. Adakah handak pian sampaikan buhan kami? Yang bubuhan pian nah artinya di situ nah, jikalau masyarakat di sini handak berziarah ya kalau atau model nang anu kayak apa kami ini nah memberikan apa aja orang tuh pelayanan apa namanya bahasa kita tuh spanduk lah bahwa tata tertibnya tuh nah adakah atau kada, artinya berbuat nang kada baik. Ya, kayak apa baiknya? Tata tatanannya tuh nah, adakah pian kawa menyampaikan sedikit? Ya, apa kayak itu nah. Kalau handak kayak itu. Kalau kan orang nang beziarah ini kurang adab lawan bubuhan pian gitu nah, maksudnya kami itu. Kayak apa? Adakah? Oh, jaga kebersihan gitu. Berarti ini amun kawa lah diharusakan nih nang masalah jalan nang rigat nih lah. Oh, berarti kan ini diganti orang. Iya, iya. Makanya kan, nah itu kan jadi di publik apa orang nak berziarah memang pandangan memang itu. Jadi di mata masyarakat ini jangan kawa fokus, jangan sampai membuang akses jalan itu, jangan sampah ada kelihatan. Iya, iya. Ya, soalnya mencemarkan handak ke kubah bah, cuma kasihan banar. Cuma rambu aja pang. Iya. Rambu-rambu tempat. Rambu-rambu bawah. Ya, jadi anu tempatnya supaya ada orang tahu. Ini ulun yakin karena kita sudah ada ke YouTube nih, pasti orang kena ke sini ada. Iya. Pasti datangan lah, langsung ke sana melihat. Inggih, berarti di mana gang, di mana pasti orang handak ziarah ke sana supaya tahu. Iya. Jadi untuk namanya sidin tuh nang itu aja lah. Syekh Abdurrahman Khairi ya tadi lah. Kada tahu jua pian sidin tuh nah bujur kada namanya tuh lah, kada tahu lah. Tapi pian tahunya beguru aja kayak itu aja. Nah, ibaratnya kada handak manakuni banar sidin tuh, ibaratnya beadab pian lah kayak itu kah. Penting menuntut ilmu kayak itu aja kah pian tuh. Oh, jadi ini pengakuan pian kayak itu tuh lah, ibaratnya pian handak manakuni behimat, kada beadab ibaratnya jatuhnya lah, karena peguruan. Oh, iya, iya, iya. Adakah apa yang sampaikan lagi? Pian adakah? Tidak, tadi berdiam aja nih. Bib, adakah pian lagi? Pian? Ya, pas aja udah. Habisnya udah. Hanya itu informasinya kan, kada kawa kami melanjutkan selanjutnya. Karena inya kada ada kawa membukakan kan. Nah, itu. Masalahnya ulun kada kawa jua menarik sidin, kada beadab jua kayak itu. Iya. Jauh banar jua. Orang, ya. Artinya murid menjaga adab tuh kan artinya untuk kalau lebih jauh kepada pribadi guru kan ya kada kawa, kada pantas. Kada pantas tadi. Kada ada pantas. Iya, kada ada, kada ada, kada kawa. Terkecuali sidin tadi mengizinkan, karena kada ada izin kalau nih. Nah, membuka masalah cerita keadaan sidin tadi. Kalau inya hati batin ulun lah, nang ibaratnya kawa nang memasuki ibaratnya tuh pun dasar juriat sidin jua. Iya. Kaya itulah. Ibaratnya dasar bujur-bujur juriat nang sidin tu nah, anak ampun awak nih. Hanya maka boleh menceritakan. Inggih, karena bujur menceritakan, karena ini kan sifatnya masih murid. Inggih, inggih. Karena yang namanya murid beadab, otomatis seadanya. Nah, itu gin bawanti-wanti banget kan. Inggih, inggih. Banyak kalau ini salah kata, salah sampaian. Ini sampai sini aja pang ulun lah bersilaturahmi nah, banyak minta ampun. Nah, itulah kami berilaan. Salam karena kami dari penduduk setempat mewakili, nah artinya tuh mohon maaf baik dari kami tata cara kami ke sana kurang adab kemungkinan di mata bubuhan sampian kan, kami mohon maaf banar, minta halam, minta reda kan kami. Ya artinya kami mengangkat sejarah bubuhan pian ini semata-mata mengharumkan nama bubuhan pian ini nah, bukan ada tujuan lain-lain tuh, tidak ada sama sekali kami ini. Nah itu, mudah-mudahan pian pun kaya itu jua berkelanjutan, artinya kita bersilaturahmi ini sama-sama menjaga ya lah, pian di alam gaib untuk memandang anak cucu kami ini nah, bahwa kita ini ada ikatan silaturahmi ini, bahwa kita terjalin sudah ya kalo. Nggih, nggih. Nah itu, jadi kami sebagai perwakilan orang Tabuniau sangat bersyukur adanya keramat di sini ya kalo, artinya kena kampung Tabuniau jadi mulia, orang berziarah banyak, jadi para wisata artinya atau yang berniat untuk berwisata ke sini otomatis memuliakan buhan pian dulu berziarah kan dulu, hanya menikmati wisata. Jadi bubuhan pian dalam artian dalam anu alam gaib, pian tolong kami mohon bubuhan pian artinya yang berbuat maksiat, pian tolong kalau bisa diberi teguran kan, anak buah pian tolong beri arahan, beri pokoknya setiap orang berbuat yang kada baik, baik minuman, baik perlakuan zina, pokoknya apa yang perbuatan kada baik, tolong pian tegur, jentik aja ke telinganya, beri teguran dulu, jangan sampai dia memperbuat yang kada baik. Melakukan, sebelum melakukan tuh beri teguran aja sekalian. Kami memohon dari anu, dari masyarakat ini nah. Iya, iya. Nah itu, jadi kan sama-sama pian dalam alam gaib menjagakan, kami pun semaksimal kami bisa menjaga jua, mudah-mudahan kami bisa kaya itu nah menjalankan secara zahir. Secara zahir ya lah. Nah itu aja, mohon anu kami minta anu kan itu Kami sama bubuhan pian itu nggih. Itu aja. Nah, itu aja, paham ya, pian lah. Terima kasih banyak kami nah. Mohon maaf, minta halal, minta reda kami. Nggih, kada ulun sedikit lah, ulun dari tim Habar Gaib, sekedar perantara aja, sekedar ibaratnya nih bersilaturahmi lawan pian kaya itu nah, alhamdulillah kaya itu nah. Jadi sidin pun kada menyuruh pian, kada, bahasanya kada. Jadi sekadar sama-sama saling menjaga buat Nggih, sidin nang ampun maaf kurang adab itu nah dikit. Jadi sidin urang kampung sini perwakilan menjaga secara zahir dan pian secara gaib pun mudahan jangan sampai ada nang melakukan nang macam-macam ini itu, walaupun baapa sampai jangan sampai sampai terjadi itu nah. Nah, ya tegur, beri teguran sedikit-sedikit dulu nah, supaya jangan ya, itu atau aja. Ditakuti ini atau pian kah bakal keluar gitu supaya inya kada wani nah, itu nah. Iya. Itu aja pang ulun dari tim Habar Gaib selama Yutri, jadi berilaan lah. Banyak-banyak tahalan taridu tuh lah. Itu aja pang ulun. Pian ada lagi sampean? Ini pian keluar sorang kah di kelurahan? Keluar sorang lah. Ini pian lah, berilaan aja lah. Ya, silakan ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya, jadi ini sampai sini aja lah kita dari tim Habar Gaib. Kita dapat yang informasinya atau secara gaibnya ya sidin nang dari silsilah nama-nama nasab itu pernyataan atau ya sidin bapanda tadi nang kaya itu pang lawan nang menulisnya tadi dasar keturunan ja lah, macam nang dari sini jua lawan nang kaya anunya awal mulanya dimimpi jua dan kisahnya pun sampuk aja lawan nang kisah-kisah nang orang bamimpi ni lah. Nggih, pas. Pas aja lawan nang kisah sidin nih. Nah, selebihnya bujur kadanya tuh wallahu alam, urusan Allah aja. Cari silsilah bubuhan sini selebih jelasnya kan gitu. Kada kawa jua kami membujurakan, kada kawa jua, ini kan sekadar perantara aja. Bujur kadanya wallahu alam, ulun pun kada tahu jua. Untuk yang untuk apa lagi lah, apa lagi? Ulun bingung jua lagi handak sampaikan apa. Perasaan ulun habis lah pang sudah. Cukup ya. Jadi itu aja pang lah. Jadi untuk nang ibaratnya pian ada ringan tangan handak berziarah di sini, yaitu yang jar sidin, ucapan sidin tu pun jar sidin lain nama bujur, kurang tahu jua ulun bujur kadanya, wallahu alam jua. Tadi ulun yang ulun ingat nama sidin jar Syekh Abdurrahman Khairi. Nah, ujar pernyataan sidin tadi samaran jua ya, teringat ulun kisah kaya paguruan ulun. Karena kisah sidin ibaratnya ke mana kada mau bepadah nang anu, mungkin menutupi. Nah, kaya itu aja, kita bersangka baik aja lawan sidin. Karena sidin pun apa, menyebarkan lah, menyebarkan agama Islam ibaratnya tuh. Cuma sidin menyebarkannya beda. Kada nang ibaratnya tuh mencari, kada. Iya. Tapi urang nang kena hidayah kaya itu kan, Bib lah. Urang nang kena di hati, mana kena hidayah ibaratnya batamu sidin, urang tuh yang handak minta lajari sidin. Menggali, menggali. Menggali, Bib lah. Iya, nggih. Nah, jadi sidin kada handak ibaratnya dasar bujur pang, pas pang yang kerasukan pertama di situs Benteng tadi. Kan sidin kada memaksa lah, Bang lah. Nggih, nggih, nggih. Kada ada pemaksaan, sekalinya kisahnya ini bujur. Karena di sini sidin pun kada harus melajari urang, kada. Tapi urang yang kena hidayah, yang hatinya sampai, tahu lawan sidin, urang lah minta lajari. Nah, kaya itu mungkin sedikit banyak salahnya, mohon maaf nih bila salah kata ulun lah. Itu aja pang yang pernyataan dari ujar sidin, murid-murid sidin tadi. Untuk namanya kada ada beucap tuh malah tadi. Nggih. Sekedar nama aja. Yang untuk yang media tuh apa, ada dilihatkan apa tadi waktu dimasuki? Itu. Ada ada. Mau? Orangnya jua saya. Siapa? Banu, amunnya nang di ulun tadi. Ya. Tatuha pada nang di ulun. Orangnya bertiga banu, begamis. Gamis putih apa, putih lah? Putih, besorban. Sorban hijau. Oh, putih. Kalau ulun ada, kada ada jua lah. Dasar berarti Tapi memang khusus ini namanya anu. Jadi beda-beda lah ini kan, ini kan bapander lah. Karena ya kada bapander yang kan didapatnya deh ini mungkin dilihatakan itu aja sampainya nih, ini bapander, tapi kada dilihatakan. Jadi mungkin khusus itu aja dilihatakannya. Ya, jadi itu aja lah, mau ada lagi mau dilihatakannya selain itu. Tentu untuk yang ingat lah, nang sini dasar kekuasaan sidin kan sampai sini. Kekuasaan sidin. Dasar siluman-siluman ini dasar tunduk. Tunduk. Oh, jadi keilmuan sidin tadi nah. Keilmuan sidin tuh mungkin urang bahasanya takutan tuh kada lah, cuma apa namanya, segan lah. Ya, ya, bahasa tuh aura tuh lebih tinggi. Nah, iya, ya, itu. Itu nah. Lebih anunya tuh. Disegani bahasa kita. Itu aja, ada lagi pian tambahan atau pian cukup aja lah? Cukup aja, itu aja. Ya, jadi sampai sini aja dari tim Habar Gaib menguak misterinya. Ya, sekali lagi ulun lah, silahkan pian ada yang ringan tangan atau handak ibaratnya maaf pang lah kaya ulun tadi ke sana. Cuma maaf mun kada menyambat jua, lampu kaya kadap masih mang lah. Kalau pian kaya sampah masih ada, di sini jaga tolong tempatnya. Tempatnya. Kalau pian ibaratnya kan tuh kebersihan masalah hewan ternak. Nah, ternak ibaratnya intinya kalau pian ada ringan tangan, handak bersedekah, itu kan jadi amal jariah pian. Karena nang anu ini kan kekasih Allah jua, bubuhan para wali jua, wallahualam ini kan ulun kada tahu jua. Ibaratnya ini kan kisahnya, kisah pengakuan dari sidin tadi, wallahualam berataan tuh. Ulun kan kada, sekadar makhluk ibaratnya yang hina jua, jaba biasa, kada bisa apa-apa gitu nah. Mudah-mudahan ada, silahkan aja ke Tabunio sini, cari sidin di warung-warung situ nah, di warung Fatimah. Fatimah mang lah pian. Nah, mun handak tempatnya, jadi kalau ada pian tukaran lampu kah, atau handak memperbaiki jalan kah, atau mandaki sampah kah, gasan anu ibaratnya. Ulun kan sebagai mediator mengarahkan jalan. Nah, inggih. Siap ari mengarahkan gitu nah. Ya itu aja. Jadi situ aja pang ulun yang sekadar handak ibaratnya pian handak baamal jariah sampai sini. Jadi sampai sini aja dari tim Habar Gaib barelaan. Mohon maaf banyak-banyak. Salah kata atau ulun sampai bubuhan sidin-sidin atau salah kata atau salah pandir, itu sekadar anu aja. Kalau pina kauyuhan kah sidin, itu aja barelaan. Nah, billahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.